Joue. Ta voix est une aventure, une invitation à explorer. Elle peut surprendre, inventer, se transformer à chaque instant. Oser explorer, c'est se laisser guider par l'imprévu. Tester des sons, des rythmes, des couleurs et découvrir des émotions que tu n'avais jamais entendues. Chaque exploration est une découverte. Jouer avec sa voix, c'est s'autoriser à expérimenter, à se surprendre et à se rencontrer autrement. Alors amuse-toi avec les sons et laisse ta voix te révéler.